Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada Bapak Irfan Fatoni selaku dosen di mata kuliah pengantar aplikasi dan komputer. Saya Tubagus Alif Rahman Hidayat dari kelas 01 SKMP 007 dengan NIM 251919357. Nah, di video kali ini saya ingin melanjutkan mengerjakan Microsoft Excel ya, lebih tepatnya mengerjakan dan melanjutkan sheet ke-10. Dan tanpa perlu lama-lama lagi, langsung aja ke video pengerjaan. Nah, di sini sudah berada di tampilan sheet ke-10. Sepertinya ini sama seperti sheet yang sebelumnya, ya. Jadi kayaknya cuma di copy-copy aja dan ada sedikit perbaikan aja. Sekarang ngambil yang kelas dulu, kita copy dulu, copy, kita masukin ke sheet ke-10. Nah, ininya kita buat lagi. Kenapa kalau misalnya kita buat lagi? Karena kalau misalnya nggak buat lagi, nanti dia bakal gagal ref. Nah, makanya itu kita buat lagi. Karena di sheet sebelumnya itu sudah kita kunci ya tabelnya. Hmm, baru kita kunci lagi. Nah, keluar. Nah, kita tarik aja. Kita copy lagi. Harga tiket. Nah, ini juga ada perbaikan lagi karena beberapa dari tabelnya itu sudah kita kunci ya. Nah, oh enggak ini. Enggak. Soalnya kalau misalnya di sininya tertera gitu ya, bukan apa namanya, bukan kolom-kolom kayak gini nih. Kayak misalnya contoh tadi di sininya tuh tabel gitu, tabel misalnya tabel kelas atau jenis tiket gitu. Nah, ini harus kita ganti dan kita buat lagi, kita blok lagi. Nah, kalau misalnya kayak gini enggak. Ini kita rubah aja, kita masuk ke currency. Ini bebas ya, kita mau pakai segi tapi kita turunin aja. Nah, tinggal kita ganti currency-nya. Currency itu mata uang. Nah, tinggal kita klik aja di diskon, sama seperti yang tadi yang di sheet sebelumnya. Kita pakai cuman ini doang ya, sama dengan habis itu masukkan kolom F2, habis itu dikali 10%. Oke. Nah, oke. Nah, di sini untuk harga bersih kan di sini sudah tertera ya, di instruksinya, yang dimana harga bersih adalah harga tiket yang dikurangin dengan diskon. Berarti kita klik sama dengan masukkan harga tiket yaitu F2, habis itu dikurangi diskon, yaitu adalah kolom G kedua. Kita enter aja, kita tarik. Nah, sudah selesai semuanya. Oke, mungkin segitu aja
Kurang lebihnya mohon dimaafkan dari segi tutur kata saya atau dari segi penyampaian saya yang masih kurang atau bahkan buruk. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.